Wiesz. Fajnie studiowały się wiersze napisane tobą. A teraz wolniej, bo pogubię sny. Choć żadnego nie pamiętam, ułamkiem jestem strzępem w nich. Poezja jest jak droga. Idziesz przez pole pełne rzepaku, wydeptujesz tą drogę. Słońce spada na ciebie i zdaje ci się, że to pierwszy raz wydarzyło się jakiemukolwiek człowiekowi. W tym odmęcie nadziei i bez wiary, bez namiętności i miłości ponad granice możliwości ludzkiego istnienia. Urodzić się aktorem na scenie świata, ciągle grać, ciągle śnić wierszami, poematami, dramatami, aktami. Studiować 10 lat w uczelni pedagogicznej krakowskiej, przemierzać wszystkie podziemia tej krakowskiej uroczej na powierzchni Meliny, potem się przenieść nad Wisłę i jeden rok być w uczelni papieskiej. I co będzie dalej? To tylko niebo tykające ponad nami wie. Żarówka, która świeci prosto w oczy, milczenie jabłoni, kwiaty przesuwające się wiosną ponad ekran rzeczywistości, wbijające się w dziurawe okna, w dziurawe serca, w oczy, których już nie ma w gałkach ocznych. Może to jest śmieszne, ale jeszcze bardziej dramatyczne. Uciekać przed wszystkim, by stawać się wszystkim, każdym odmętem i każdą nadzieją. Być poetą urodzonym z krwi i kości, być przenikniętym cały poezją, nie móc tworzyć nic naukowego, chyba że zawieszając siebie w nawiasy istnienia. Cóż mam powiedzieć światu? Jestem, bo jestem, wydarzyłem mu się, jestem człowiekiem. To żadna idea, to żadna ideologia, to prawda, czysta natura bytu.